Haino hai lamsogo nukhungni hamjwk channel no. Chwng tabuk muya chakhwi songmani nailainai. Tabuk chwng muya chakhwi songmani digi thanglainai. Ang muya nakha 1 kg. Tai amoni yagulo tongo bo kakumuk. Kakumuk bai thepung bwchwlwi. Thepung bwchwlwi no rwnai chwng. Thepung bwchwlwi ni loge chwng dal bo rwnai. Dal bo chwng nakha. Amoni loge siping no bo chwng rwnai. Siping no yogwi nakha chwng. Bono bo chwng kari phuru rwnai. Moso bai berma bono bo chwng rwnai ojon khe. Abo khe sejna bwlai bono bo chwng karina karina o rwnai. Bono khe jami, jami bwlai no khe chwng motomnani bagwi bono rwnai. Bono bo chwng nakha. Abo khe mairum, mairum no chwng chomwi bono khe chwng mixer o rwi gura khainanai. Ang puilano muya no eko boksaka, muya no ang boksawi kholobwi rwnai. Um khe bono chwng moi dina bagwi ang kisa kolwi naikha muya bumtwi o. Tabuk bono ang thepung bwchwlwi no rwi rwsinai. Thepung bwchwlwi no ang thuchonka kisa kolwi naiwi ang haino hai bono kholobwi rwphirwi eko bono tabuk ang nangna twi khe somno rwkha. Som rwmani pore ang kholobwi rwphinai. Kholobwi naiwi ang teisa bono yang yang naiwi sapulwi kolwi naikha, chini muya moidina digi thangkha. Tabuk ang suda 2 chamuch hai rwkha, suda besi rwkha bo wnglak, pabwi thanai, pakha hwnkhe bo thogwlak. Aboni bagwi bono nangna twi khe ma rwkha. Eko suda rwmani loge kutugwi phaikha agini sai, eko bini sakni twi baino kutukha. Chwng bono puilani simino bwtwi riyawino chwng bono moidi rwwi sudano rwkha. Suda rwmani pore chini chakhwi colour nokhokha tai moidiwi bo phaikha. Chwng twi riyakho, twi sara ono chwng suda rwkha hinkhe chao phungchaya, twi gwnango hinkhe phungchawi thango, aboni bagwi chwng twi sara no muyano chwng nawi songkha, sudano bo chwng rwwi eko mojiwi tongkha. Naidi norok chini muya bwswk colour nokhorwi phaikha, chakhwi rwmani pore, suda rwmani pore. Tabuk chwng bono kaisa kakumukno bo rwi rwphikha. Kakumukno chwng khichonwi rwwi naidi. Eko chini kakumukno chwng bwklap rok khibwi rwgwi khikorokni khitung rok tan baiwi bono bo khichonkha. Eko kolwi naiphinai ang. Kakumuk rwmani pore eko chini chakhwi kutugwi tongkha. Chini chakhwi bini sakni bwtwi rainyakho, bini sakni bwtwi rainyasa chwng bono twi riya. Muya agini sai mojijak, chini muya bo mojikha, chini chakhwi bo colour nokhokha. Eko naidi muya mojijak chini agini sai. Chini chakhwi kutugwi no tongo. Naidi norok nugwi tongna. Moso bai bermano chwng nakha, ojon khe nangna twi khe rwi rwkha. Khuisonwi tabuk bono ang kholobwi rwnai. Kholobwi rwma yagulo ang awano mixer o rwwi hulnai, mairum gurano chomjak. Aboni yagulo ang kolwi naiphinai, moso bai berma rwmani pore mojiwi tongkha hwnwi bini sakni twi bo ranjak. Eko naidi norok bini sago twi rankha kwrwikha muyani tolao. Chwng bono tabuk bwtwi ojon khe ma rwnai. Bwtwino chwng muthungwi, twino muthungwi rwkha hwnkhe chao. Obo khe ang twi telkarno rwkha. Nangna twi khe bono bwtwi belai kwbang kha bo wngya. Je chini muya chwng najak aboni map kheno ma rwnai bwtwino bo. Eko naidi kolwi naikha bwtwi bai bahan. Ujung khe eko chini chakhwi kutukha. Chakhwi kutugwino tongo. Naidi. Naidi chini chakhwi kutukmani tongo. Pore ang bono dal no rwkha. Dal no khichonwi rwkha. Dal khichonmani loge bono chwng kolwi naiphinai. Yang yang sapulwi kolnani bono yang yang phwnangwi joto jaga bono dal nangna twi khe kolkha. Bwtwi ranani digi thangkha. Chini awano tabuk chwng bono oro khichon chinai awano. Awan rwmani logi logi bo kolwi tongna nangnai. Awan rwmani logi logi kolya hwnkhe bwtha wngwi thanai. Haini bagwi chwng awano rwma logi logi kolwi ma tongnai. Naidi awan belai kwbang rwkhe bo wngwlak, bwthap wngwi thanai. Awanno chwng nangna twi khe ma rwnai. Bono swbagwi jemon karinani wngkha ujung khe bono ma tongnai. Bo naidi norok nugwi tongna. Chini awan belai bwthap bo wngya, sol sol bo wngya bwtwi ujung wngkha. Naidi norok nugwi tongna. Chakhwi o omtwi jortwi wng tongkha. Chakhwi kutukmani bwtwi ranmani pore chwng sejna bwlaino khichonwi rwkha. Sejna bwlaino khichonwi rwnai chwng tabuk khichonmani loge kolnai. Chwng sapulwi bono yang yang nangna twi khe ma kolnai. Sejnano bwlai wngkha naidi norok nugwi tongna. Chini sejna bwlai rwmani pore bumtwi wng tong. Joto jagano bono nangna twi khe ma kolnai. Naidi swbagwi tongkha. Chini mui muna digi thangkha. Chakhwi muna digi thang tongo. Naidi norok. Eko bwthap bo wngya. Sol sol bo wngliya. Ebe ujung khe rwjak. Naidi. Go kolwi tongdi, kolphlai tongmano. Kolwi no tongdi. Chini mui kolwi tongkha, aswkno mui siddo wngo. Tabuk ang obo siping, siping no yogwi najak, siping no rwnai ang, siping no rwnai chwng bono khe phanchloknani bagwi siping no chwng rwkha. Eko siping rwmani pore kaisa kolwi naidi, eko kolwi bo naikha. Nugwi tongo norok. Chini chakhwi munani digi phaikha chakhwi. Tabuk chwng bono kolwi no tongmano. Kolwi tongkhai chini mui siddo wngnai. Obo khe jami bwlai. Bo jami bwlaino chwng motomna bagwi jami bwlaino bo rwkha. Eko kariwi, karina, karina o khe jami bwlaino chwng rwnai. Eko rwi rwkha. Nukna norok. Chini chakhwi bumswk dortwi. Swbak wngwi naithogwi tongkha. Nukna norok. Chakhwi munkha chini. Hambai norok o channel naitongma bagwi. Tai subscribe khaidi.